Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 8 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 5, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 15, ka naˉ ehˉ 5. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o, teˇ nyi htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇbaˆ law cawˬ ve shaˍlonˍ hk'oˆ lo te leh, piˉ laꞈ ehˉ nyiˇ hkeh yaꞈ la leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hkeh htaꞈ teˇ hkeh k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hkeh awˬ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ, Hpaˇ-oˬ, hpaˇ-oˬ, aˉ nyi htaˇ ngaˬ choˬ kaˬ lo yaꞈ la htaˇ, chaw k'oˆ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ hto puiˉ g'awˆ hk'e yoˬ, piˉ g'awˆ hk'e yoˬ, awˬ mawˬ lonˉ hpoˆ chehˇ a leh, teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh chiˇ leh kuˬ chehˇ ve ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ k'ehˆ leh yaꞈ k'aw hk'aw la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ k'aw jaˇ lo ceuˬ ve tcuhˉ puiˍ k'aˉ teˇ hpaˍ, suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ chaw hk'aw la leh, zuhˆ eˍ shaˉ te leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve. Yaꞈ nyi k'o, ngaˬ choˬ kaˬ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ngaˬ a yiˇ maˇ te laˇ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ kaˍ nu teˇ hkeh k'awꞈ k'oˆ piˇ, Oˬ, aˉ nyi htaˇ nawˬ choˬ kaˬ lo loꞈ la htaˇ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ lo ciˇ a ve Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ ciˇ oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ maˇ taˆ ciˇ a ve pa taw, nawˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a yiˇ maˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve awˬ kaˍ tuˇ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, yaꞈ sheh piˉ laꞈ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Shu maˇ mawˬ, shu maˇ shiˍ, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, shu yawˆ yan laˇ tuˬ, awˬ lawn teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ maˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo cawˬ la ve awˬ hpfuhˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo g'a ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui htawˇ yawˇ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ po hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'oˆ Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a lu maˇ g'a sheˍ leh, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw geh co tiꞈ ha tiꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh leh maˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ maˇ cawˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Co ha teꞈ ve maˇ cawˬ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh maˇ tcuhˉ nawꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, sheh g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, a pehˉ meuˇ te lehˬ, awˬ k'aˉ leh awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ tawˇ yaw chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve naˍ pawˆ hk'aw kehˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, choˬ kaˬ lo tawˇ yaw tuˬ ve microphone cawˬ taˍ ve yoˬ. Microphone chi ve ceh tiˉ k'o ngaˬ yaw ve chi caꞈ hk'aw loꞈ e leh awˬ hkawˇ kehˬ tawˆ la tuˬ mehˆ. Microphone chi ve htaꞈ chi ve awˬ caˆ tcuhˉ leh oˇ caꞈ awˬ hk'aw lo keu leh caꞈ hk'aw k'awꞈ aˆ htaˇ, record k'awꞈ te htaˇ, record k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ chaw loꞈ e leh oˇ kaˬ lo ca haꞈ shaˉ la ve, k'awꞈ hpehˇ tawˆ laˇ leh nawˬ hui ngaˬ hui g'a kaˇ ve, tcuhˉ a ve caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, tawˆ la maˇ g'a. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ le, electric aˬ miˍ, ไฟฟ้า teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ yoˬ. Aˬ miˍ hk'aˬ ma tcuhˉ kaꞈ tcuhˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ a maˇ ca tcuhˉ nawꞈ a ve ceh ceh k'o, aˬ miˍ awˬ g'euˆ tawˆ la maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve, caˉ nawꞈ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh hkeuꞈ ve teˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lehˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, venˇ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw taˍ ve lehˬ, shaw deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ to leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ kanˉ g'a hteꞈ te ve chaw htawˇ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh maˍ laˇ taˍ ve, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ coˇ caˇ, hk'aˬ ma hpeˇ dawˇ kaꞈ hpeˇ dawˇ, awˬ yanˇ hk'aˬ ma yehˇ kaꞈ yehˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ la ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˇ ca ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˇ ca ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'aw jaw piˇ ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw k'aw jaw piˇ leh bon maˍ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ haˉ ma te leh maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˇ hpehˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ hk'a sheˆ geuꞈ tzuhꞈ la paˇ neˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ, g'a puiˉ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon g'a kaꞈ awˬ shinˉ maˇ cawˬ naˉ. Teˇ kaꞈ g'a kaꞈ teˇ kaꞈ tawˆ e ve laˇ, ngaˇ shawˉ vehˉ pawˍ a ve a yuˬ leh ngaˇ hkaˆ keu ve pa taw hk'aˬ ma hkaˆ keu a ngaˇ tawˆ e ve, lawˇ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ a ve pa taw ngaˇ hk'aˬ ma, awˬ naw hk'aˬ ma tawˍ kaꞈ tawˍ hk'aˬ ma te kaꞈ te lawˇ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ a leh mawˇ tawˆ e ve hk'e le, awˬ bon cawˬ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ chi ma ngaˬ hui peuˬ kuiˬ shonˇ kuiˬ tawˆ kuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ leh awˬ shinˉ cawˬ maˇ g'a. A shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ ngaˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ keu laˇ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 21, 1 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh peuˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ chehˇ g'a leh Gaˍliˍlehˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˇ k'awꞈ hk'awˇ ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a laˇ, yaˇ teˇ g'aˇ ngaˇ g'a laˇ k'oˆ ve maˇ g'a. Oˇ hk'e k'o laꞈ sha paˇ hpehˇ piˇ-a k'oˆ ve leh, hpehˇ kuiˬ piˇ-a htaˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'o, ngaˇ uiˍ teˇ g'aˇ 153 hkeh g'a ve k'o, k'oˆ gaˇ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ a laˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkeuꞈ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ bvuhˆ, maˇ lawꞈ, maˇ biˇ g'a. Ca a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o, maˇ biˇ lawꞈ g'a ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ la. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chi ve kaꞈ maˇ na-e g'a. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 14 leh 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, pawꞈ hpeuˆ leh neˇ geh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tawˆ ve g'aꞈ k'oˍ ve maˇ tawˆ-e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ htaˇ hk'awꞈ k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˉ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e ve, hk'aw hk'oˆ lo awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh nuˇ kaˬ lo chehˇ ve, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui nuˇ kaˬ lo chehˇ ve, awˬ hawˉ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ neˇ chi ve htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ pa taw neˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a leh, Awˬ pa kaꞈ nyi ma i la-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ tuˉ te maˇ g'a. Nawˬ te laˇ g'a k'o, a ciˉ te laˇ neˬ k'oˆ ve. Nawˬ te laˇ g'a k'o te laˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve laˇ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ te laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ yonˍ maˇ biˇ k'oˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yonˍ maˇ biˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a-oˬ ve pa taw, yonˍ maˇ biˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ hpeuˇ leh neˇ geh ve chi htaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui gu maˇ g'a ve a naˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o ngaˬ hui gu maˇ g'a ve a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 21 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh laiˉ pawˆ gu ve awˬ pon laiˉ pawˆ g'a hkanˍ ve maˇ hkehˇ, maˇ chehˇ maˇ dehˬ, maˇ hkehˇ la maˇ daꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ poꞈ ve awˬ caꞈ g'a htawˇ kaꞈ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw ca htawˇ-e htaˇ na-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve chi na-e tuˬ maˇ heˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ha k'aˉ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ gu na-e laˇ k'o, ngaˬ hui naˬ ve chi kaꞈ na-e g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ g'a. Yoˇhanˬ liꞈ 14:27 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ piˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'e le maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 19, 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh g'a hpaw vaꞈ ve, kawˆ jaˇ leh hkiˉ jaˇ ve chaw geh hk'aˬ hk'e te leh dawˇ sha ve ca cawˬ tuˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh hkiˉ jaˇ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo taꞈ iˉ hpaw vaꞈ teˇ hkui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh, yehˬ miˉ htaꞈ maˇ hpaw hpaw-e te loꞈ la leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw meuˆ peu piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, Ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui geh lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ meuˆ peu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw meuˆ peu piˇ ve yoˬ. Hpu tehꞈ meuˆ peu piˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, ceh tiˉ ngaˬ hui chi dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve law. Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ 120 g'aˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Awˬ ha hpu g'a peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ kawˆ-o. Yaꞈ shi htaˇ k'o hpaw vaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu g'a htaˇ maˇ kawˆ-o. Bon yehˬ lo tawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'e k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a kaꞈ, shehˍ k'aw keu htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve. Peˍtruˆ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a kaꞈ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ-e ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh maˇ chehˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ. Dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve awˬ leh meuˇ ngaˇ ma teˇ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui suh peuˬ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ naꞈ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui suh peuˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ve aˉ yaˇ hk'aˬ ma mvuh kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ yaˍ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ ma dawˇ kaꞈ dawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh maˇ chehˇ k'o nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ, nawˬ a hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ mehˍ, ngaˬ hk'aw yaˇ law yaˇ hpehꞈ ve mehˍ, ngaˬ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ shiˍ mehˍ, ngaˬ shu hkawˇ shu shaˉ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ, ngaˬ liꞈ maˇ henˇ jaw mehˍ, ngaˬ liꞈ taˇ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ biˇ g'a ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ htaꞈ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve pa taw, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve pa taw, Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh Chehˇ a k'oˆ leh ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Zero, သုည, ศูนย์ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'a nyiˉ shiˍ cawˬ k'aꞈ cawˬ le, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo teˇ maˬ keu a laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ သုည maˇ heˆ k'o vaꞈ u nyiˇ shiˍ cawˬ leh g'uˇ suhˍ teˇ keu a laˇ k'o, teˇ ha le teˇ lawehˬ hpehꞈ la ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ သုည zero maˇ maˇ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ka naˉ mehˆ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ chi shaˍ teˇ shaˍ maˇ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ သုည, ศูนย์ zero hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ chi kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ ha kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ hinˉ, teˇ meunˍ, teˇ shehˉ, teˇ laˬ, teˇ kuˇ teꞈ, millionaire, billionaire hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o ngaˬ awˬ သုည yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ k'o ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ, g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve co ha teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, hpu shi awˬ peuˇ yuˬ leh taˇ kaˍ te ve, maˇ heˆ k'o ha pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ maˇ caˇ g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, tcuh zuhꞈ miˇ zuhꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh maˇ g'a leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ g'a ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Covid 19 ve naˬ beuˬ htaꞈ taˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheˍ chi leh, htawˇ laˇ-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh a naˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, a g'awˇ ve ngaˬ maˇ g'a hkanˍ, kawˆ daꞈ ve hk'a ca kuiˬ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ ve yoˬ. G'awˇ leh ve iˉ kaˆ paˍ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˇ, chiˉ maˇ cawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaꞈ chehˇ ve, ca pa awˬ meh, suhˍ hawˬ leuˉ ngaˬ awˬ bon jaˇ ceuˬ, yawˇ gu ve oˉ k'oˍ htaˇ maˇ shehˍ ve, ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ. Tcuh jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a k'ai htawˇ, suh ve htaˇ lehˬ ngaˬ maˇ kawˆ, yawˇ ngaˬ htaˇ chi k'ai chehˇ ve, yawˇ cawˬ hpehꞈ